Yego. Kuita. Oya rambo watu wa. Jetiri. Ukupaka. Iwe. Ye? Na semwan, kona toka wakunguza nguduhumbi ngishana watumbonera mwana. Ah. Tama nibirago ibumbi cyane meshi. Ako ngahayi waja ngo ndibirigetira. Yewe. Nijya cy'icumi nawe ufite. Ese mwana nyine urabona hari umuntu ufite ideni. Kumva wanguza igiceri nyine twamusabye yishyura uwo muntu nyine mwana nawe ngakwishyura. Chama, nje ntabwo ngo ikanze ibiri de. Nje cyose cyane ndikora. Ariko yewe nawe nifiti. Ese mwana rero nimba uri kumva vuga hari ahantu umwana nyateganya mwana nk'ibihumbi soke rero waba umwahero nimba rero ibyo ijana byanze ngaho imba 100 rero ariko urwaye mu mutwe watiza gukora. Ese mwana ukunjujuta ugira iki nase mwana ukurwa ngo ngira zigeye Sirokisa, wendi kukunga rero nimba 100 byanze ngaho imba 20,000. Wewe bila deni wewe. Na nifitiye. Nese mwana. Rero ufite mwana ari umamana. Nyine urareba nyine utuntu nyine two mu rugo utuntu tubazo. Ntacyo kurya ntati uwo muntu ntabwo ndamwishyura. None se umva byagenda. Kandi uri kuranyuma ndabizi urafite mwana yame mwana. Ako mani wiva ngo ndafi. Nose urareba nje maze iminsi mvuye mu bari. Nako mvuye yacyonga kuhiye. Noneho urwo ngo ufite amafaranga nta bifaranga ku mwana. Cyokora. Ibihumbi 5 ni buriya ushaka. Ugenda yakwa. Ndafite kuri telefone. Tano rwose nabwiye telefone nabwo menye ko ndi winde kujya he kuyiba. Ntabwo nakubwira ngo ndafite funi yanjye. Sibyo? Wowe ntukavuge gutyo nta kindi kimwe ndakibazo mfite. Hawe koko. Nyine mwana birumvikana ko uvuye guhinga ikayinja nyine. Ariko mwana ntago nutwo dutano ntazi mwana. Ariko nanone urumva yuko ntacyo twamarira mwana ni dukeya amazi. Shakira nk'utundi n'icumi cyangwa nk'umunani wenda yaba nyine wongera yo kuyayo mwana mani. Sabiriza ndani we. Umwana mu 5,000 wongeye igiceri cya senkana. Arangarabuze nabizi wakana ni danje ni karibu kufutimba ikora kusikoma na maswapiri. Andika 25,48,5 Ehe. ukongeraho 74. Mhm. Ani kari. Gani. Miongine. No. 15, 6, 7, 0. Ako mabisha numero bibaho. Izo nta kibazo mwana wangu humura mani zibaho mwana. Ninjye nyine ubizi uko zibaho ntabyo uzi twebwe tuba tubizi uko twatwara. Mwana nje narangije pe amafaranga ngeza kuri konti yawe. Hase. Uzamutu nyambuye. Nagufata nkakuniga ubwisha bugatumumbuka nk'inyoni. Wambona kuko urabizi maze ndemo bitanga baka. Ha kirishi gatatu nahita nkwica. Bakuzamba cyanjye. Uyanyibye witaka twatembagara. Ahubwo mwana urakoze Imana igumugisha. Asha uratwika mwana. Mwana uratwika pe. Urakoze pe. Jewe. Ya urakoze Imana igumugisha. Rero mwana wihangara ibicari byanze bishaka mu minsi itarenze kwa iminsi 3. Mwana urakoze mwana. Umaye amafaranga Nari bukomere ntukomereke. Nari. Sawa. Go je. Aye.
genda urakoze cyangwa urayamaye oya ugira kurumva naguha sawa nta kibazo uzayamejo sawa sawa Thank God. Nindumamagaye amafaranga bwawe nawe cyane semana uko wagize ngo gisimbabaye Yo bantu banje mumeze mute turasaba kumwa kwa subscribe kugikita ya ku YouTube searching cyangwa se ibonye video wandikemo Igicu TV ta nushaka kwandikamo Igicu TV cyonyine birahita haza Igicu TV ta bitwa subscribe sabwanyirega ni inkunga ikenewe cyane kandi musaba mukoze cyane turabakunda cyane bese twibagiwe akantu kamwe mukore like na comment yego